Sen arkamızda konuşursun. Hadi öğrenci adamsın. Beş beşe atlasın, hadi, hadi. Kimse yok, kimse yok. Emsar zof germ o, par honde germ nêbî. Ma kî suke ra ameyîme, tayîne Almanya ra ameyî, tayîne Îstanbul ra ameyî. Ameyîme naza kunme ağwe, kunme ağwe Harşîk, ağwe Munzur. Miletê ma butu suke der ê. Îno ra kî vanme ke bêrê, ca sima naza o. Naza de çemê ma esto, naza germ nîyo, honde germ nîyo, lo ağwe. Biz sala Edenime. Ondan sonra hatma tatile, her tere başka derime, Antalya, değişik yerlere. Em işte muxuni memleketi ha. 30 dere gerçekten bura varın büyünün. Yani varın büyünün ki avcı ömüşkün. 30 dere yani değeri bir biçilmiş nawi. Na ser kes nîyame, pîr tever ra nîne. Ha nîzona çend nîne ama ez ke vajim pîr bîr Dêrsimê ma, ceneta ma, welata ma, hard dewresunê ma, honde mezela ma binê hard der bîyerê, wayîr bivejîrme. Nîya bikeme. Ca ma rind o yanî, sima bîyerê. Bursa'da yaşıyorum ben ama memleketim Dersim ve Dersim'i tabii ki tercih ediyorum. Kendi memleketim. Huzur buluyoruz buraya geldiğimiz zaman. Ziyaretlerimize gidiyoruz, dualarımızı ediyoruz. Burada buranın suyu çok daha güzel. O yüzden kendi memleketimize katkıda bulunmak bana daha mutluluk veriyor.